G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ, na tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw aˬ k'awꞈ g'a ve pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Kanˉ te huiˍ jaˇ leh, kuiˬ tawˆ jaˇ leh, awˬ peꞈ nuˬ hk'aˇ chaꞈ chiˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh, aˉ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e aˉ leh k'awꞈ tawˆ la kaꞈ, yawˇ ve awˬ to oˇ ve kuiˬ nuˬ kuiˬ hk'aˇ chaꞈ chiˆ ve te tawˆ la sheˍ law k'o, yawˇ ve iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e aˉ ve oˇ ve chi yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ yawˇ maˇ te le. Oˇ ve iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ bawehˇ hk'aw loꞈ e kaꞈ, yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ a ve yawˇ daꞈ kehˬ tuˬ maˇ te ve pa taw, yawˇ oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ bawehˇ loꞈ e ve lehˬ, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kanˉ te huiˍ ve, kanˉ te k'awꞈ la ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve, venˇbaˆ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ geh ngaˬ hui teˇ geh hawehˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh te toˇ ve yoˬ leh ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ te ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ k'oˆ tcuh le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ peuˬ aˉ leh bon lawˬ hpehˇ leh a shu yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ e kaꞈ chaꞈ chiˆ k'oˆ tcuh, a suhˉ teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ teˇ nyi te aˉ leh awˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le nawˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o leh, nawˬ bon yehˬ hk'aw laˬ ve oˇ ve lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ, awˬ yanˇ te sho ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve, shu htaꞈ ngaˬ hui beuꞈ a ve, shu htaꞈ ngaˬ hui nyi cha ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehˇ baˬ leh, hpehˇ teh taˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, G'uiˬsha chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ peˍ pa tcuh gaˇ ve, tawˇ yaw laˇ ve, hto laˇ ve, beuˆ laˇ ve, beˆ laˇ ve, nawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na yuˬ leh, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ peˍ pa g'a ve law k'o, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw loꞈ e leh iˉ kaˆ hehˉ leh tawˆ la ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ lo bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le awˬ yanˇ ca mui sho leh k'oꞈ e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo awˬ tehˬ awˬ na yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˍ pa ve awˬ ceuˬ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi, teˇ shiˉ aꞈ kehˉ teˇ shiˉ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui peˍ pa la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh dawˇ law ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ nawˬ hk'a tawˍ leh mawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ve te maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ mawˬ ve pa taw, nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ to a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo jawˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˍ pa g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceuˬ teˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ dawˇ nyi laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw, Aˍmoˆ ve Liꞈ hpu teˇ dawˇ haꞈ k'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Ngaˬ hui htaˇ po htaˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve paˍ saˍ laꞈ htuˇ shiˍ yaˇ paˍ ve Aˍmoˆ lehˬ maˇ heˆ meh le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ve Aˍmoˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn haꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ haꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Aˍmoˆ ve liꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ a shu bvuhꞈ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍmoˆ yawˇ awˬ to liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. A shu htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Aˍmoˆ yawˇ awˬ to bvuhꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ ve hk'e, shinˉ beuꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve, piˇ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmoˆ liꞈ chi ve teˇ daw bvuhꞈ ve, Aˍmoˆ bon hkawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Aˍmoˆ liꞈ chi awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn Aˍmoˆ yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh bon hkawˇ kaˇ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ kaꞈ, yawˇ hui a yiˇ maˇ te k'oˆ ve, maˇ heˆ pa le. Oˉ k'oˍ peuˬ pa maˇ heˆ pa ceh yawˇ ca te chehˇ ve, a yiˇ maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tcuh kaˍ paˍ laˬ leh yawˇ hui a k'oˆ piˇ yaw piˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi yawˇ a yiˇ maˇ te. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ, G'uiˬsha Aˍmoˆ htaꞈ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca k'oˆ piˇ, ca hto piˇ laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ kaꞈ, yawˇ hui a yiˇ maˇ te ve chi awˬ hk'aw hk'e te ceh te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˉ tiˍ chehˇ ve, chi hk'e le fawˆ mehˍ chehˇ ve, chi hk'e le ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw te chehˇ ve, hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui a yiˇ maˇ te le. Hk'e te hpehˇ baˬ leh yawˇ hui te jaw meuˬ hk'e le yawˇ hui hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Aˍmoˆ htaꞈ cuˇ leh ca k'oˆ piˇ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh gaˬ la ve chaw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ laˬ peuˬ ve hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh paw sha ve k'o, awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ gawˬ ve le, maꞈ maˇ g'a te. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chehˇ ve cawˬ ve paw sha la ve, hpu cawˬ la ve, sha hteˇ hpehꞈ la ve le, lawˇ paˇ hpehꞈ la ve, paw liˍ lonˉ hpehꞈ la ve, hpu cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw leh pyawˬ ve, ngaˬ hui chehˇ chehˇ k'o, meuˇ htuˉ awˬ hk'aw shu te kuiˬ ve mawˬ chehˇ a le. Paw sha paˍ awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hpu cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, hpu cawˬ paˍ k'o hpu yehˇ gaˇ ve ceˇ le, hpu maˇ cawˬ paˍ k'o hpu ca ve. Chi htaꞈ pa taw hpu cawˬ paˍ hpu yehˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yehˬ teˇ yehˬ cawˬ kaꞈ maˇ lawꞈ, nyiˇ yehˬ vuiˬ teh ve, nyiˇ yehˬ cawˬ kaꞈ maˇ lawꞈ, miˬguiˬ k'awꞈ vuiˬ teh ve, miˬguiˬ cawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ, hko k'awꞈ vuiˬ teh ve ceˇ, hpu cawˬ paˍ cawˬ leh hpu yehˇ gaˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o hk'e leh, yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ chehˇ ve, nyiˇ yehˬ k'awꞈ vuiˬ ve, nyiˇ yehˬ yawˇ chehˇ maˇ g'a ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, chaw ca leh hk'e leh yehˬ oˇ ve k'awꞈ haꞈ shaˉ paˍ, yehˬ oˇ ve k'awꞈ nyi paˍ hpu puiˍ kuiˬ awˬ hk'aˇ tiˉ te ve ceˇ, paw sha paˍ cawˬ leh hpu cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e le yoˬ. Yawˇ hui paw sha ve awˬ hk'aw, yawˇ hui paw sha ve, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ pyawˬ chehˇ ve, yawˇ hui paw sha ve awˬ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve ceˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi le. Leh awˬ paˇ awˬ kui chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai, hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve chi yawˇ hui maˇ nyi. Yawˇ awˬ to yawˇ pyawˬ sha ve hpehꞈ ve, hpehꞈ sha ve ceh yawˇ ha lehˬ chehˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ pon ceh yawˇ dawˇ nyi ve. Chi hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law, chaw haˍ yaˇ teˇ hpaˍ nyiˉ tiˍ yuˬ tiˍ leh awˬ ceˬ te tuˬ hawˉ lehꞈ ve, hawˉ caˇ ve le. Yawˇ hui hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, paw sha paˍ chi teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ceˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, paw sha laˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha haꞈ leuˆ ve, paw sha laˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui pyawˬ chehˇ ve, paw sha laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui te gaˇ hk'e leh yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍmoˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve ca k'oˆ piˇ la ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e ve yawˇ kaˇ kaꞈ a yiˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ gaˬ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve paw sha paˍ sha hteˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui hawˉ lehꞈ piˇ leh shu geh awˬ ceˬ g'a ca te k'ai ve chaw hk'e le, yawˇ hui kaꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ ceˬ hpehꞈ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ na mvuhˇ awˬ na teˇ taw chehˇ ve mvuhˇmiˬ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˆ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw sho k'ai ve yoˬ le. Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a, Suˇriˆ chaw htaꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw Suˇriˆ chaw yawˇ hui htaꞈ hpehꞈ shehˍ k'ai nyiˇ shehˍ k'ai ve leh, shu ve awˬ ceˬ g'a ca te k'ai ve, sha hteˇ kaꞈ shu ve awˬ ceˬ g'a ca te ve tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve awˬ lawn chi ve htaꞈ te leh yawˇ hui chi hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ hui hpehꞈ sha leh pyawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ hui geh lo gaˬ la ve, Aˍmoˆ ve liꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, awˬ kaˍ nu ve liꞈ aꞈ kehˉ peu daꞈ leh, yawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍmoˆ chi awˬ hk'e leh awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ maˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tehˆ maˍ ve, bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tehˆ maˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Aˍmoˆ chi awˬ hk'e leh yawˬ hawˉ paˍ, hko haꞈ shaˉ paˍ le mehˆ k'o, maˇ nawˆ hko te paˍ naˉ, oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve ceˇ Aˍmoˆ chi awˬ hk'e le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˬ ehˉ hawˉ ve awˬ lawn le, hko te ve awˬ lawn, nuˇ lawˬ lawn, Maˇ heˆ law k'o kaꞈ laˇ caˬ shiˉ kuˬ ve le, yawˬ hawˉ ve pa taw yawˬ ehˉ ca cheꞈ caˇ la ve laˇ caˬ shiˉ kuˬ ve, laˇ caˬ shiˉ kuˬ hkawˇ awˬ lawn chi hk'e le ve htaꞈ yehˇ leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ laˇ laˬ leh cheꞈ caˇ leh awˬ peˇ liˇ awˬ peˇ liˇ te geuꞈ baˬ ve, te geuꞈ caˇ k'ai ve chi hk'e le ve, nuˇ maˇ peuˬ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te piˇ ve awˬ lawn leh awˬ leh meuˇ iˉ shiˍ keu tuˬ ve hk'awˍ lawˇ awˬ lawn Aˬmoˆ chi yawˇ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw keu leh tehˆ maˍ piˇ a ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve leh ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ, Aˬmoˆ k'oˆ ve chi ve hpaˇ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca k'oˆ maˍ piˇ ve chaw chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh awˬ na paˇ k'oˆ a ve hk'e le, Aˬmoˆ k'oˆ ve chi jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ, chaw uiˍ chaw mvuh maˇ heˆ, chaw paw sha maˇ heˆ. Aˬmoˆ chi awˬ hk'aw leh htaˇ maˇ daˉ ve chaw teˇ g'aˇ le, yawˬ hawˉ paˍ, hko te caˇ paˍ, heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ, oˇ hk'e ve naˉ, oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh, heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ, yawˬ hawˉ paˍ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ tcuh ve G'uiˬsha yehˇ piˇ ve chi ve chi hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ Aˬmoˆ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu henˇ ve chaw ceh tiˉ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw chi awˬ hk'e leh hpu cawˬ ve chaw ceh tiˉ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw ceh tiˉ, ngaˬ hui hk'e le ve aˬ, ca k'oˆ leh aˬ ma hpehꞈ a le. Ngaˬ hui ve hkawˇ a shu aˬ ma ca na gaˇ le. Ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ hui kanˉ chi hk'e ve hk'aˬ hk'e ca te hpehꞈ le. Shu ngaˬ hui kehˉ ceuˬ ve kaꞈ peh jaˇ ve aˬ. Ngaˬ hui hk'e ve G'uiˬsha ca yehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui hk'e ve a shu maˇ yehˇ. Ngaˬ hui hk'e ve hkawˇ shu maˇ na k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi Hkriꞈ yaˇ chi tawˇ hkawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ yaw leh, bawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te ve cawˬ maˇ jaˇ ve k'o, bawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te ve cawˬ maˇ jaˇ ve, maˇ te gaˇ ve, awˬ vuiˬ maˇ yuˬ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e le ve ceh ca k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ ve. Aˬmoˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˬmoˆ k'oˆ ve chaw chi ve hpaˇ chi awˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ ceh htaꞈ ma da ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tcuh ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma na g'a la leh, ngaˬ huiˉ ma jawˬ la leh, G'uiˬsha loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma tuˬ te tuˬ ve chi awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui kaˇ k'ai peuˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ paˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ la ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ vaiˇ chaweh k'ai tuˬ ve G'uiˬsha te laˇ ve k'o, maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ maˇ vaiˇ laˇ leh, mawˬ jaˇ chehˇ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ maˇ g'aˇ la ve awˬ ceuˬ hkiˉ ve pa taw vaiˇ chaweh k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve k'o, hk'e chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi a nyi kaꞈ, hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a lo awˬ hkawˇ na nyi k'o mawˬ jaˇ leh teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ chi maw maw k'ai paˆ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ chehˇ nyi a nyi k'o, aˉ nyi yaꞈ nyi hk'e le ceh k'ai a paˆ k'o, nyi le te k'ai te laˬ k'o teˇ hkui teˇ chi ha pa gaˬ law law. Teˇ chi ha pa gaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve mehˆ k'awꞈ puiˍ la hpawˇ k'awꞈ chehˇ ve law. Teˇ chi teˇ ha pa k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Teˇ chi teˇ ha pa gaˬ ve, teˇ chi nyiˇ ha pa gaˬ la k'o, hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ puiˍ la ve yoˬ. Hk'e teˇ hkui teˇ hkui tiˉ chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a ve pa taw leh, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui sheˉ leh jaˇ leh, aˬ meuˍ teˇ naˍ liꞈ k'o ngaˬ suh ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le nyi ma awˬ hk'aw shaꞈ teꞈ chi hk'e taˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, aˬ meuˍ teˇ naˍ liꞈ maˇ heˆ kaꞈ shawˆ k'o ngaˬ suh ve, shawˆ k'o ngaˬ maˇ g'a chehˇ, ngaˬ yaꞈ nyi teˇ g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, nawˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ shawˆ k'o ngaˬ maˇ g'a chehˇ-oˬ dawˇ leh yaꞈ nyi ceh tiˉ ngaˬ g'a te ve yoˬ dawˇ leh nyi ma chi hk'e te taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, oˇ ngaˬ hui awˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh Liꞈ hpu maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh cheuˬ ve chaw maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh htaꞈ maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ kuˬ yehˇ ve, G'uiˬsha kuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha kuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw chi htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve k'o, G'uiˬsha kuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha kuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'awꞈ na yuˬ ve chaw chi htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve. Moˉseˍ k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ ve paˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Kawˆ puiˉ jaˇ ve le. Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ dawˆ pehˍ leh awˬ hpaw tawˆ e leh nawˇ heh puiˉ heh awˬ hpaw chehˇ ve, kawˆ puiˉ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ buiˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve k'awꞈ mawˬ leh ca nyi leh G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ choˬ kaˬ lo laˬ ve hkuiˉ nuˇ k'ehˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh mawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ca k'awꞈ shiˍ tawˆ e tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, po htoˇ hk'aˬ hk'e ca te ngaˬ mawˇ chaw dawˆ pehˍ leh chaw hpaw la ve a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha kuˬ ve hkawˇ htaꞈ Moˉseˍ kaˇ leh Moˉseˍ na yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ la paˍ Moˉseˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ yehˇ leh G'uiˬsha paˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ, oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ aˬ moˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Moˉseˍ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, maˇ cheuˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui taˇ k'oˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ cheuˬ maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ to htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˆ, nawˬ G'uiˬsha hpaˍ maˇ chehˇ ve mehˍ laˇ? G'uiˬsha taˍ pehˆ chehˇ ve mehˍ laˇ? G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve, awˬ lawn k'o nawˬ htaꞈ G'uiˬsha hpaˍ ve law. Awˬ lawn k'o nawˬ htaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ la tcuh ve law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to nyi a sha leh ngaˬ awˬ to chi chehˇ kaꞈ a cheuˬ law k'o maˇ hpehꞈ law maˇ k'o, G'uiˬsha chi a cheuˬ law k'oˆ chehˇ ve k'o nawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ maˇ cheuˬ taˇ dawˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a la leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve kanˉ cawˇ caˇ te la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. A hk'e le taˇ ponˬ k'ai piˇ loˬ awˬ yanˇ haꞈ le. Aˬ moˆ heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha yehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Aˬ moˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o, hk'aˬ ma cawˬ ve le, ka naˉ uiˍ ve k'oˆ law k'o, Aˬ moˆ ve liꞈ chi ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ k'awˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ moˆ ve liꞈ chi hk'a peu-eˬ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ cawˬ ve, ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˍ leh, Aˬ moˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Aˬ moˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw te htaˇ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi a law k'o, ngaˬ hui g'aw htaˇ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ le. Aˬ moˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 tehꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 16 le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Aˬ moˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 tehꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 hk'a peu-eˬ naˉ, chi ve ka naˉ uiˍ ve 1, 2 chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn Aˬ moˆ k'oˆ chehˇ ve k'o, Aˬ moˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 tehꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 hk'a gaˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ Aˬ moˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 tehꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo g'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve uˉ nawˬ naˆ hk'aw dawˇ nawˇ loˆ a cawˇ ve chi awˬ hk'a leh, a chi ve chi G'uiˬsha suhˉ jehˬ a k'oˆ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve mehˍ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ g'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a la ve. G'uiˬsha suhˉ hk'aˬ hk'e te jehˬ a k'oˆ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te a k'oˆ ve le k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ na g'a la ve, na cehˬ la g'a ve. Ka naˉ uiˍ ve 1 tehꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 hk'aw Aˬ moˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ te ve chi htaꞈ hteˇ lehˬ Aˬ moˆ chi yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ te chehˇ ve chi Aˬ moˆ chi hteˇ lehˬ beˆ maˍ piˇ chehˇ ve leh, bon huˉ bon naˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ leh bon kanˉ te ve maˇ heˆ ve htaꞈ Aˬ moˆ chi hteˇ hk'a dehꞈ k'oˆ haˆ ve, hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Aˬ moˆ chi hk'a dehꞈ hteˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Aˬ moˆ htaꞈ deˇ ve le, Aˬ moˆ htaꞈ nyiˉ ve, nawˬ taˇ k'oˆ, chi hk'e taˇ k'oˆ, chi hk'e taˇ te maˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Aˬ moˆ chi maˇ na. Haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh hteˇ yawˇ bon hkawˇ maˍ piˇ ve awˬ lawn le. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 2 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ ciˉ kaꞈ ca dawꞈ a maˇ hpehꞈ mehˍ le. Nawˬ hkui sheh hk'aw a leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw a leh behˬ a ve aꞈ, puiˉ poˬ hpaˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ nawˬ hk'aw a kuiˬ puiˉ puiˉ poˬ hpaˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Maˇ heˆ kaꞈ, puiˉ caˇ k'aw, nawˬ ve naˍ paw paˇ vuˇ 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 te laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'aˬ hk'e hk'oˆ a piˇ leh cheꞈ tcuh ve laˇ. Maˇ heˆ vaˬ le. Vuˇ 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 ka law puiˉ caˇ k'aw law tehꞈ chi k'o, puiˉ laꞈ sheh k'oˆ ve fuˍ fuˍ k'ai ve htaꞈ laˇ ve le, g'aꞈ baˬ laˇ ve. Awˬ lawn k'o cheꞈ la ve k'oˆ ve, nawˬ hk'aw a kuiˬ behˬ a kuiˬ chi awˬ puiˉ na te laˇ k'o kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh chi g'aꞈ ve k'o, maˇ ca dawꞈ, maˇ ca naˇ la tcuh mehˍ le, maˇ ca dawꞈ la tcuh hpehꞈ nawˬ hk'aw a kuiˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e le ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ te a ve k'o, chi awˬ paˇ kaꞈ laˬ tcuh maˇ hpehꞈ, awˬ paˇ kaꞈ ca laˬ maˇ hpehꞈ, shu kaꞈ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ, shu kaꞈ ca dawꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ paˇ laˬ leh, nawˬ chi hk'e te law vaˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ kaꞈ cheuˬ a ve le, nawˬ kaꞈ daꞈ ve le, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ yoˬ a laˇ, venˇbaˆ yaˇ yoˬ a laˇ hk'e laˬ ve k'o, awˬ yoˬ law le, ngaˬ meh chi hk'e ve law le, ngaˬ meh chi ve pa cawˇ law le k'oˆ leh hk'e te haꞈ yuˬ ve chi maˇ cawˇ mehˍ. Chi hk'e ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Aˬ moˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hteˇ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ dawˇ cawˇ. Paw hkuˇ, bon huˉ bon naˬ teˇ hpaˍ le, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Aˬ moˆ htaꞈ nyiˉ ve, nawˬ chi hk'e taˇ k'oˆ le, chi hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ mehˍ, dawˆ pehˍ puiˉ, tiˇ pehˍ puiˉ le, tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve, chi hk'e le ve kaꞈ Aˬ moˆ maˇ na. G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve pa taw, hteˇ lehˬ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu te yaꞈ leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ mehˆ chi hk'e le ve awˬ le, a shu kaꞈ te ve yoˬ, chi hk'e te ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh nyi ma sha tuˬ te leh k'awꞈ ca k'oˆ piˇ leh, ca k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve k'aw Aˬ moˆ hk'e le bon kanˉ te paˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Bon kanˉ te paˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Shu ve yaꞈ kuiˬ mawˬ kaꞈ te chiˉ maˇ heˆ, chi hk'e le ve a shu kaꞈ te ve yoˬ le k'awꞈ k'oˆ chehˇ shuˍ law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ kuiˬ mawˬ law k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ leh, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma te cawˇ ve k'o, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma te cawˇ ve le. Taˇ ca k'oˆ a, chi ca k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ, chi ca k'oˆ k'o yaꞈ la ve k'oˆ leh, hk'e te hpehˇ baˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ, maˇ k'oˆ laˇ haˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ law k'o, nawˬ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ gu pa tuˬ ve yawˇ maˍ laˇ ve. Aˬmonˉ bon hkawˇ maˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ ceuˬ yawˇ k'oˆ leh yawˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ lehˬ, te caꞈ ve awˬ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve, bon hoˉ bon naˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve maˇ heˆ ve htaꞈ Aˬmonˉ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˇ naˉ uiˍ ve shehˆ te leh kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ hk'a gaˬ le. Kaˇ naˉ uiˍ ve shehˆ te leh kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ hk'a gaˬ nyiˇ taw teˇ taw ngaˬ hui pehˬ taˍ ve yoˬ. Kaˇ naˉ uiˍ ve shehˆ te leh kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ chi awˬ hk'aw leh, Aˬmonˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn Aˬmonˉ yawˇ k'oˆ chehˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˇ naˉ uiˍ ve Aˬmonˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve shehˆ te kaˇ naˉ uiˍ ve hkawꞈ htaꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui ca g'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ hk'awꞈ dawˇ nawˇ lo a cawˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te yaꞈ ve awˬ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te ve pa taw G'uiˬsha chi hk'e suhˉ jehˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chaw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw leh tehꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma g'aw ve teˇ pawˆ le le awˬ lawn chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma dawˇ a leh g'aw ve law k'o, g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ. Aˬmonˉ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ Aˬmonˉ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, Aˬmonˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ heˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu paˇ awˬ gaˬ k'o, ngaˬ hui ma, ngaˬ hui chaw puiˉ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw puiˉ liꞈ hpu hk'aiꞈ g'aw chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw liꞈ hpu hk'aiꞈ taˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw teˇ pawˆ liꞈ hpu g'aw chehˇ ve chi awˬ shu htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve a loˍ chi ngaˬ liꞈ hpu hk'aiꞈ g'aw chehˇ ve mehˍ k'oˆ te maˍ piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, a shaꞈ maˇ teꞈ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, Aˬmonˉ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ chaw ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, heˍ ve awˬ ceuˬ, te lehꞈ te caˇ ve awˬ ceuˬ, g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha Aˬmonˉ htaꞈ yehˇ leh bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma pa dawˇ hpfuhˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ le. Mawꞈ k'aw k'o teˇ ceuˬ, nyi ma k'o teˇ ceuˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e shiˍ kaꞈ, chaw chawˇ chaw paˆ k'awꞈ te leh awˬ leh meuˇ k'o maˇ heˆ ve hk'e le k'awꞈ te k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ htaꞈ faˉ g'a kaꞈ G'uiˬsha faˉ maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Aˬmonˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e le ve chi beuꞈ teˇ co Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ, heˍ ve heˍ daꞈ ve awˬ hk'aw, awˬ k'awꞈ ehˍ te daꞈ ve awˬ hk'aw le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ lehˬ, zuh lehˬ huˉ a leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ aw laˇ. Hpehꞈ chehˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ peˬ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw, kaˇ naˉ uiˍ ve suhˍ te leh kaˇ naˉ uiˍ ve k'awˇ hk'a gaˬ, kaˇ naˉ uiˍ ve suhˍ te leh kaˇ naˉ uiˍ ve k'awˇ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve awˬ ha, awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve htaꞈ, k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ ha oˇ ve htaꞈ Aˬmonˉ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Aˬmonˉ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw ve teˇ htaˇ, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui g'aw ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ. Aˬmoˆ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Aˬmoˆ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ g'a k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha g'a k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ 30 hk'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ 80 hk'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ aˬ ma tiˉ te ve le k'oˆ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ chi hk'e ceh te, ngaˬ oˇ hk'e ceh te, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te-oˬ laˇ mehˆ, nawˬ ve a loˍ nawˬ te chehˇ laˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve hk'a suhˍ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, Aˬmoˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ kuˉ-e leh, nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Aˬmoˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Oˇ nyi oˇ nyi maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve taˇ kaꞈ te kaꞈ paw sha jaˇ ve, oˇ nyi oˇ nyi shu aꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te caˇ kaꞈ hpehꞈ sha ve, oˇ nyi oˇ nyi shu mawˇ ca hk'awˇ caˇ kaꞈ paw sha jaˇ chehˇ mawˬ. Ngaˬ hui k'o G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e te te chehˇ ve, oˇ maˇ suh maˇ teꞈ le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law, nyi ma luˬ jaˇ ngaˬ hui g'a ca te cawˇ leh k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ca dawˇ la ve k'o, oˇ nyi maˇ htiˉ maˇ htaw le. Htiꞈ leꞈ maꞈ ca vuiˬ a law k'o, naˍ baꞈ teˇ cawˇ leh, chi hk'e g'a ve ceˇ, oˇ hk'e g'a ve ceˇ, 20 laˬ g'a ve ceˇ, 30 laˬ g'a ve ceˇ k'oˆ law, awˬ htoˇ mehˆ g'aꞈ cho cho k'ai ve le. A, teˇ k'uˉ ca vuiˬ a nyi gaˇ yaˇ-oˬ dawˇ la ve le Hkriꞈ yaˇ kaꞈ le. Teˇ k'uˉ ca vuiˬ a nyi gaˇ yaˇ-oˬ dawˇ la ve. Htiꞈ leꞈ maꞈ vuiˬ ve awˬ paˉ maˇ cawˬ neˬ venˇbaˆ maˇ heˆ awˬ lawn k'o, shu htiꞈ leꞈ maꞈ ca hawˉ la paˍ haˍ g'awˇ yaˇ ngaˬ hui maˇ ga piˇ ve shawˍ ve k'o, nawˬ ga piˇ ve shawˍ law k'o, htiꞈ leꞈ maꞈ oˇ vuiˬ lo suhˍ baˬ hpehꞈ la teˇ pawˆ tiˉ. Nawˬ htiꞈ leꞈ maꞈ oˇ vuiˬ leh teˇ pawˆ tiˉ tuˇ baˬ hpehꞈ la nawˬ. Maˇ hpehꞈ vaˬ le. G'a haꞈ shaˉ ve chaw co maˇ cawˇ naˍ nyi a shaˍ k'o, nawˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ mehˆ nawˬ lawˇ hpaˆ ve nyi ma. Maꞈ tehˬ awˬ ve nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ kaꞈ tawˆ la ve k'o, le, htiꞈ leꞈ maꞈ vuiˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ, Hkriꞈ leꞈ maꞈ vuiˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pon maˇ daꞈ maˇ cawˇ le, maˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve hk'a hteˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hpaˆ maꞈ tehˬ ve kanˉ le. Chi hk'e hpehꞈ ve hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chaw, nyi hk'e g'a paw sha mawˬ hpehꞈ sha mawˬ dawˇ leh ngaˬ hui maˇ kaꞈ oˇ hk'e le te gaˇ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ, chaw taˇ hkawehˉ. Nyi ma taˇ luˬ, nawˬ awˬ to nawˬ taˇ haꞈ k'ai-o. Ngaˬ hui maˇ chi hk'e hpehꞈ la taˇ dawˇ. G'uiˬsha chiˇ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ le le ponˬ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve teˇ nyi gaˬ la htaˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ le. Aˬmoˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha ve, hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ leuˇ k'ai ve, paw sha ve hpehꞈ sha ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha a yeˇ maˇ te. G'uiˬsha mehˆ kaꞈ yawˇ hpehꞈ sha ve tehꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha a yeˇ maˇ te ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Aˬmoˆ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ chi ngaˬ k'oˆ ve hk'e le bon yehˬ laˬ kaꞈ laˬ leh teˇ naˍ liꞈ meuˇ aˉ k'o hk'e le k'awꞈ k'awꞈ k'o piˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ chehˇ laˇ. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ hui bon te shiˉ te ve awˬ hk'aw awˬ htaꞈ hpawˇ ceh bon te ve chaw hpehꞈ chehˇ ve law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬmoˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha haꞈ ca ve, G'uiˬsha meuꞈ ve, G'uiˬsha shiˉ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e pa tcuh gaˇ ve le, ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ law leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Aˬmoˆ ve liꞈ ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nuˇ nehˬ ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, la tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na, awˬ ti chi ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na, nawˬ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ la htawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.